Apo Datuak tu? Yo. Astagfirullah. Di ma nyo kini? Tadi di rumah. Nah, caliak kini. Ndak ado guno ko doh. Dah ado lo. Dah takuik ko. Ya, cemen, ya. Cemen, cemen. Mangarik tangannyo. Baliak tu, tolong kecekan sampai surek tu baliak. Wah, tanah, tunjuk, dem. Itulah. Kalau iyo, kini kito bali goreng. Rumah tajua tadi. Jalan.